Takuk Biswajitni nukhungo ha khamma khayongma yapana phaitwi chini tipra mothani tai o jamaje chini radamalani bwsaibo sal kisa sika hamya kwlaiwi bemar hamya manjagwi thwijaka hini bini nukhungo bo jeng chini kha khamma tai khayongma yaparna bagwi jeng tabuk phaikha kai chini buku radamala sal kolokma chini dofani bagwi samung tangwi tongo tangwi phaikha tabo bo tangwi tongo thinango bo tangnai ekai bubagara jokhon thamsa hinui call khlaikha afro chini radamala bubagrani khorang no yamaro yasagwi bubagran logi thangkha tabuk sikjora bo bubagra bai no tongo thinango bo bubagra bai no tongwi dofani bagwi o hani bagwi soba khlainai hinui ang kha khlaio tamni hinba salsa to जों jotono जोंबो थैनाय जों jotono ma thanai ayo logwi yawi tini bini bwsai thwi thangfano जों kha khamnani kok kwrwi bwkha thwinani kok kwrwi tamni kai chini radamalani bwsa chwla khoroktham tongo amorokno judi जों swrwngriwi chubachu ni bisingtwi borokno rwngkwrwng khlaiwi o swngcharni chati khlaiwi borokno rimangkha khekai thwijanai chini radamalani bwsaibo bini phola bo shanti manane tai chini bukhuk radamalabo shanti manane hinui ang kha khlaio kai जों tini bini nukhungo phaimani bagwi chini takuk suron chini takuk bisu tei kwbangma chini trip chongro amrit chongro kwbangma जों oro phaimani bagwi जों belai khe kha tongthokka kai tei tamo sanai radamalani nogo phaimani bagwi जों belai kheno kha tongthokka ebong जों tini bono kunu yafarnani chini mungsa kwrwi chini khairokma hamjakma nokare tei mungsa bo kwrwi gang bukhuk chini radamalano kok thaisa thaini sanani bagwi koijak. Tei tabuk jorao ani bwkha kham tungma jorao dolongni mwkhang nukhai phano bwkha shanti mano mungsa chukya yafarnani chukya borok phaiwi bongni mwkhang phunukbai phano ani bwkha shanti sarsungma hambai yafaro asuk hachal kosto khlaiwi phaiwi tini khakchangma rifai ano aboni bagwi sarsungma hambai tei bwskango bo obhaikhlaino chung nailaiwi ma thangnai obhaikhlaino maya ma chalainai chini maya chalaimani bisingtwi hamjakmani bisingtwi chini tipra sa dofaro teibo kwchak kwrak khlaiwi yapri baksa khlaiwi bwchalainai chati hai chungoi chung je langma tongsa dofani bagwi chaichoknai yapri baroknai thwi bwrinai dofani bagwi chung tini ani loge song ano kwlang thangwi phano ang haifano dofano poklak dofani samung tangnano poklak sob somoi jora rimaiya phano waisa uisuk ang jora rinai agini haito ang sob somoi jora rimanglak aiphano ani mane somoi manfru rogo hwnkhe ang jora rinai dofani samung tangthani o karon ani cherai 6 bochor wngfru ni chini ang osuk cherai chikon no karai dofani samung tangmani pogya dofani samung bui hok dofani samung tangmanakhai bwkha phatino naio nongkhoi maiya jora kurini bagwi mukti khlaio oboni bagwi kha khamo ang tabuk jorao ani loge song tongkha hwnkhe amo nongkhoi mankhamo kha khamo.